isane konn paneb emast konna ja ise ütleb, et isa kui vastik, sa oled tükke libe ja külm ja üleni roheline. Ema konn, et noh, midagi head on minus ikka ka. No jah on, aga selle ma võtan ka kohe varsti välja. Ühesnaga, persel on sünnipäev. No ja tulevad külalised kohale, perse küsib, aga kus tort on? No näe, siin on su tort. Aga kus küünlad on? Kuradi küünlad, on sul sünnipäev või hemoroidid, kurad? Lõbi jookseb, kutsub metsarahva kõik kokku, ütleb, et lugu on nüüd selline. Sain teada, et meil on jäänud 24 tundi ja siis on maailma lõpp. Mis me nüüd selle ajaga peale hakkame? Kõik arutad ja lõpuks öelda, kuule tead, teeme ühe meeletu kepiorgia. Kõik panevad kõik ilma mingite kaitsevahendite täie pasaga, et no nagu nii on surm käes, kaotada pole midagi. Teevadki nii, läheb siis jugamiseks ja siis... ja elevant siis tuulutab kaelkirjakut ja kaelkirjak korraga niimoodi, et kuulata, mis jutt on, et ütlesime, et nii on surm käes, mis sa selle kondoomiga siin mängid? Ah, ole vaid, puha võtab suhu. Punaväelaste polkude vahel tehakse ujumisvõistus. Ja muidugi, et see on paju, polk pane välja peetja, eks? Vanem ujuja teeb kõik nii kui vaja ja pole probleemi. Nii, ja nagu ikka ujudakse üle jõe ja ongi. Nii, ja viskuvadki vennad vette, nagu noored särjad raisk, annavad täie pasaga minna raisk ja peetja paneb 100 meetrit kõigis ees vehib nii, nagu torpeedab perses taga vahutab raisk, annab minna. Ja korraga, pleed, 10-15 meetrit kallus peetja ühe koha peal enam edasi lähe. Ja ongi, jääbki koha peale seisma, ülend vennad lähevadki kahe poolt mööda nagu sipsti. Ja pärast Jopaev sõimab, no türi, sa on mingi eriline mäger, nahku. Ma kurati reklaamisin kõik välja, vedasin sinu peale kihla, virki, virki. Sa olid nii pikalt ees, miks sa jäädad lõpuni ujunud? Tule, mina ei ole selles süüdi, no sa on lähemale, tõstan silmad vees, vaatab pleed, mingi küla eitraisk, loputab kalde peal pesu perse paljas. No läks kõvaks, ei põhja kinni, no. Vend ütleb, no savi siis sellest keerad, kurat sellil ja ujunud sellil. Ei saa, pole sillas läbi mahtunud. Mees läheb kabordelli ja ütleb, kuulge, kas teil siin poisse ka on, mida naised jumal ära tüüdanud juba. Kuulge, ma kutsun praegu turvamehed, kuule, need on ka ära tüüdanud. Väike tüüp ärkab öösel üles, mis värk on ja kuuleb, et vanemate toas mingi jama teema raisk, läheb rutta, vaatab, oi plee, vanemad on nii tuhines, ema parasega võtab vanemel poiske nahku, see läheb nügib ema õlast, et ja sina saad siis mind psühholoogi, kui ma pöialt lutsisin. läheb noor ärimees läheb bordelli, mida ta on juba nagu hästi palju külastanud ja läheb sinna, et kuulge, ma olen nagu kõik sinna ära proovinud, et midagi uut ja uvitavat ei ole või? Ma daam niimoodi, mõtleb pikalt, kuulge, kas te kosmilist seksi tahate või? Oh, muidugi tahan, vai on, selge, minge tuppa number 7. Ronib treppist üles, läheb tuppa number 7, see on mingi mut, siuke paras 70. Siuke. Et mida sa siin teed nagu? No poja räägiti, et sa tahtsid kosmilist seksi saada. No üldiselt jah. Selge. Paneb siis oma kunstambad veeklaasi, viskab voodisse, reied rõukku. No ja nüüd kepi mind orbiidile. Juku seal tunnis, kui tafli ees vastab on ju mingi. Vastab seal siis mingi küsimus, aga jääb mõtta, et ei tule meelda. Oh vittu küll, oi vabandus, putsi ma tahtsin öelda. Turistid on siis Armeenias. Käivad seal mägedes ringi ja kiid siis, kiidab, et Armeenia mägedes on maailma kõige kaunim kaja, kui te mind ei usu üütke midagi ja veenduge ise. Üks nüüd mõtleb, Jopa! Varte kuulda, kde. Õpetaja ütleb, et ma ei saa üle kolme panna. Tähendab, üks sõber räägib teisel, et vaata, Mare on nagu fantastirug, ta on nagu ilus ja ta on nagu haritud ja ta on nagu, no nii lahe. Vaata, ma ei ole ainult üks asi, ma ei ole mitte kunagi südamest naermast näinud. Aga sa tehtel abile ettepanek. Millised on naise neli imet? Ei taha teada. Annab piima ilma rohtu söömata. Jookseb verd ilma ennast vigastamata. Läheb märjaks ilma veeta. Ja möliseb ilma küsimata. Tähendab, mutike turu peal sorib seal kuradi kurgi tünnist, et tükkaga soperdab selle, siis ütleb müüjale, et kurgid on ta kõige imelikud, sellised väikesed ja kortsus ja vagudega ja kõverad. Kuule, sa vaata pare, mis peeglisse? Läheb mees arstid, doktor, et mure on järgmine, et mulle kas oos peenis otsa ette. Arstid, no jah, juba lugu küll, et nüüd on siuke asja, et võtke siis kärmelt kõik oma säästud välja. Kõigepeal sõitke Hiinasse, vaadake suurt Hiina müüri. Siis sõitke Egiptusse, vaadake püramiide. Siis sõitke Pariisi, vaadake Eiffeli torni.
Oota, mida see siia puutub? Ma ütlesin, mul kasvas peenis otsa ette. No võt nimelt, kui selle kotid ka veel kasvad, sa no hui midagi näed.